Apresiable konsiudadanonan. Danki na promé lugá pa a habri boso hogar na e momento di transishon i reflekshon aki pa mi kompartí un mensahe i sentimiento pa ku bo persona, nos hendenan, nos isla stimá, humanidat i nos futuro. Un momento di aserkamentu, di reenkuentro, di brasa otro ku nos mihor deseonan pa felisidat i ku bendishon por yena kurason di un i tur riba nos dushi tera. Rumbo di nos bida i di bida di nos pais, manera nos a eksperensiá na 2004, por wòrdu influensiá di repente pa asina hopi suseso difísil. P'esei nos ta puntra nos Kreador pa reenforsá nos fe, pa duna nos e serenidat pa akseptá e kosnan ku nos no por kambia, kurashi pa kambia lokual nos por i sabiduria pa rekonosé e deferensia. Apesar di tur reto, nos pais tin asina hopi pa nos ta gradisido p'e i asina hopi ku nos kier sigui kambia i mehorá. Nos éksitonan ta duna nos e konfiansa ku nos por. Nos fe, nos konvikshon i nos determinashon ta duna nos e energia i boluntat pa hasi e diferensia. Bon intenshonnan ta pertenesé na un aña nobo. E intenshon i kompromiso pa den e aña nobo hasi mihó ku den e aña ku nos a laga atras. Bon intenshon ta duna un bon sentido. Nan ta ofresé oportunidatnan nobo. Esei ta hasi bo optimista. Ta hasi ku nos sinti ku sí nos por i ku esei bo ta logra metanan ku bo ta pone bo dilanti. I ningun hende por hasi tur kos su so. Nos mester di otro. Nos por logra felisidat, felisidat den un konhunto di esfuerso di un komunidat, felisidat di un famia ku ta pertenesé na otro, felisidat di aventuranan huntu entre amigonan i sernan kerí, felisidat pasobra bo sa ku un otro tin bon intenshon pa bo. Felisidat pasobra ku bo sa ku danki na otronan bo ta sinti bo mes sigur. Nos boluntat propio, e responsabilidat ku ta parti di dje i e kapasidat di por logra felisidat ta eksigí di nos pa duna sentido na nos bida. No dor di djis hasi algo, pero pa den tur loke nos hasi, puntra nos mes si ku nos aktonan i nos pensamentonan un otro ta sinti su mes mihó. Nos tur ta sernan balioso, pasobra e presensia di kada un di nos ta influensiá otronan. Nos tur ta importante. Kada hende tin su balor. Un balor ku ta importante pa e kalidat i e nivel di nos komunidat. Rekonosé e balor di otro ta hasi tur hende krese. Esei ta algu grandi. Gobièrnu no ta manda ariba komunidat, pero ta na su servisio. Leinan no t'ei pa imponé boluntat riba otronan, pero pa hasi posibel ku tur hende por sinti ku nan tin derecho ta wòrdu respetá. Den polítika tin biaha diskushonnan fuerte ta tuma lugá. Esei ta muestra di kompromiso di polítikonan pa duna forma na idealnan. Meskos ku den otro organisashonnan, nos tur ta sinti ku nos tin ideanan pa kontribuí. E tarea konstante ta pa buska diálogo i konsensus den sosiedat. Otro aña Aruba ta selebrá su di 30 aña di Staatsaparte. E outonomia dentro di Reino Hulandes pa kual e pueblo di Aruba a hiba un lucha largo, Aruba a demostrá den e trayekto aki ku e Staatsaparte tabata di gran balor pa nos pais i pa nos pueblo. Si nos mira bèk riba e último 29 añanan, mi no por bisa otro ku Aruba tabata meresé grandemente su propio status. Aruba ta stabil polítikamente i tin un bon ekonomia. E resultadonan ta bisto. Di tur e islanan den Reino, e sosiedat di Aruba ta esun mas próspero i ekonomia ta esun mas stabil i saludabel. Klaro ku e mester bira mihó, pero si nos mira rònt di nos, nos por konstatá, por ehèmpel, ku nos siklonan ekonómiko ta kana hopi paralelo ku esnan di Hulanda. Esei ta duna un sentido di konfiansa propio hopi grandi ku tambe pa ku e retonan di nos finansas públiko nos por resolvé esakinan ariba nos mes i basá ariba nos propio vishon. Rekuperá promer, lokual tabata e logro entre 2009 i 2013, sigui ku reforma, ousterisashon i ahuste manera nos ta hasiendo na e momentonan aki. Den e kuater añanan aki tambe nos ta bai realisá redukshonnan supstansial den e défisit. E último añanan di e kuaternan ku nos ta bai yenando, Aruba lo invertí den e rekuperashon sosial, na e mesun momento ku nos a logra entre 2009 ku 2013 e kambionan ekonómiko grandi. E siguiente entre 2013 i 2017 e tarea primordial lo ta pasonan pa realisá un finansas públiko stabil. Gobièrnu a komprometé su mes na un plafòn di gastu pa e siguiente kuater añanan. Fondonan di seguro sosial, médiko, manera AOV, APFA i AZV a konosé reformanan grandi i a wòrdu hasí sostenibel pa servisio di nos komunidat i na e mesun momento pa no bira un peso riba e fondonan públiko. Ku un ekonomia kresiente i ku gastunan públiko tení den e kuadranan palabrá, Aruba den e siguiente kuater añanan aki pa promer bes den historia ta bai realisá un presupuesto balansá i lo ankra provishonnan pa sigurá esaki den konstitushon di nos pais. Den tur e maneho aki, nos propio vishon i e prioridatnan tantu den e manera i e momento ta para sentral. Rekuperashon sosial ekonómiko mester a bai promé. Nos a sa di protehá esnan mas vulnerabel di e preis di e krísis mundial, no manera nos ta mira den otro parti di mundu i otro parti di Reino, i ku na final e maneho no ta bisa i no ta inkluí un sakrifisio di esnan ménos vulnerabel, di esnan vulnerabel den nos komunidat, pero nos ta buska e ekilibrio aki a base di un aserkamentu humano. Nos eskohensianan ta pa pone e prioridatnan kaminda ku e vishon sosial-ekonómiko lo duna e resultado ku nos lo tin un prosperidat duradero. Kaminda ku tin ekuidat sosial i bienestar pa un i tur. Nos pais den su Staats Aparte a topa retonan mas grandi ku nos tin awor aki nos dilanti. Nos pueblo a mustra di por karga su responsabilidat i manehá nos propio asuntunan den un forma responsabel i huntu nos a logra superá ku propio forsa e retonan aki. I nos ta sigur ku esaki atrobe i den futuro semper lo ta e kaso. Nos no ta naivo, òf nos no ta naivo mas. Nos ta mira ku preokupashon loke ta pasa na Europa i tambe na Hulanda, unda korientenan polítiko negativo pa ku derechonan humano i derechonan di esnan mas vulnerabel ta hañando mas i mas poder. Diskriminashon, desigualdat den trato i entrada ta kreando desekilibrio sosial. Pobresa bou di esnan mas vulnerabel ta hañando dimenshonnan hopi preokupante i e eskohensianan ku ta wòrdu hasí no ta kuadra ku e eskohensianan ku nos kier pa nos pais. P'esei, modelonan ku ta wòrdu apliká den otro partinan di Reino, na Hulanda, no ta aplikabel pa e prioridatnan ku nos pais ta pone pa protehá rekuperashon ekonómiko i pa garantisá kuido di esnan mas vulnerabel. den nos comunidad. Aruba tin un responsabilidad grandi pa hunto nos percura pa nos forma di bida, pa e resultadonan cu nos a logra di union, nos sigui cultiva esakinan. Nos mester gradici Dios cu nos na Aruba por biba hunto den un sociedad multicultural, riba un isla chikito, den paz y harmonia cu otro. Biba hunto como ser humano cu tur ta yu di e mesun Creador y caminda solidaridad cu esnan mas vulnerabel ta e liña moral di pensamento profundamente ancra den nos maneho. Ningun forsa aheno ta bay cambia e cumplimento aki cu nos prohimo cu ta origina for di nos proposito ariba e mundo aki. Aruba por ta chikito y simpel manera nos himno ta bisa, pero nos ta respeta y nos mester keda respeta como un ehempel tambe pa otro paisnan. Un ehempel di con hende di bon boluntad di unda cu nan por a bin for di cua skina di mundo hunto por biba y construi hunto un futuro pa nan mes y nan famia riba e pida baranca chikito aki. Un Reino Uní ta keda algo di balor grandi y di bentaha importante pa Aruba. Pa nos historia largo hunto, pa nos cooperacion riba nivel di defensa, relacionnan exterior, pa mantene nos estado di derecho, nos nacionalidad y proteccion di nos integridad territorial, pa realisa un economia mas amplio y mas berde. Nos por haci bon uzo di e conocemento, ideanan, influencia, cooperacion cu bentaha mutuo den Reino pa cada partner hunto por realisa algo mas grandi pa cada un di nos pueblonan. Empresanan for di Hulanda, for di Europa por haci Aruba e punto di conexion cu Latino America y Centro America. Nos ta trahando estrechamente cu gobierno Hulandes pa haci Aruba e centro caminda Europa ta topa America. Reino tin sentido. E ta di balor grandi pa cada un di nos. Conciudadanonan, e aña nobo nos dilanti ta inicio di e siguiente etapa grandi di progreso social economico y di un mision noble pa un sociedad di convivencia, solidaridad entre ciudadanonan, proyectonan grandi cu ya lo inicia na principio di 2015. Green Corridor, avenida di cuatro via pa San Nicolas, cu un embellecimento impresionante di areanan di Cero di Mahuma pa Pos Chiquito, Sabaneta, Curacabay, Mabon, Brasil, Zeewijk, te den centro di San Nicolas y cu ta inclui un fietspad acopla na Linear Park di Playa te San Nicolas. Centro Medico nobo y moderno anexo na Hospital Horacio Oduber completamente renoba y modernisa lo ta den full ehecucion. Waf nobo di carga na Barcadera y un renobacion y embeyecimento impresionante di e waf di crucero na Playa. Inicio di e proyecto di Ringweg cu construccion di un caminda di cuatro via rond di e centro di nos ciudad cu lo tin e nomber Watty Vos Boulevard cu ta inclui fase tres y cuater tambe di Linear Park di Eagle Beach pa Palm Beach. Mes importante ta e trabounan cu nos ta sigui cune den nos barionan. Na Noord, Paradera, Santa Cruz, Sabaneta y San Nicolas nos lo ta construyendo cinco edificio multifunccional moderno pa mehora servicio publico den nos barionan. Centronan cu ta bira tambe areanan pa nos grandi y chikitonan por tin facilidadnan di encuentro, recreo y formacion. Finalmente, ora cu aña 2014 termina, nos lo por tin e inicio tambe di e realisacion di e proyecto di mas grandi di Solar Park den Caribe dilanti di nos aeropuerto Reina Beatrix. Proyecto mas moderno den Caribe di Waste to Energy. Inicio di e di dos parke di Molina. Desaroyo di e prome Smart Community den Caribe, un area residencial totalmente autosostenibel y un proyecto cu multiproposito di ponimento di panel solar pa tur scol na Aruba. Hunto nos lo trece Aruba na 2005 y 2016 cerca di 50% di energia sostenibel, un cifra record di mundo. Riba caminda pa 100% na 2020. Renobacion y modernisacion di enseñansa di nos yiunan lo tin prioridad mayor den añanan dilanti. Scol preparatorio y basico fuerte. Un programa importante di introduccion di scol atardi pa scol secundario. Educacion secundario cu ta prepara nos hobennan mihor pa sigui studia of pa drenta mihor riba mercado laboral. Nos educadornan lo haya un mihor posicion huridico y nos lo percura tambe pa nan wordo inspira cu e material y renobacion di nos scol. Innovacion den desaroyo di ciencia na Aruba lo haya un lugar strategico den meta di nos pais. Conciudadanonan, cu experiencia cu nos a haya den ultimo 4 añanan, dando un prioridad na mehora y renoba nos calidad di bida, cu revitalisacion di nos barionan, di nos centronan di ciudad, nos scol, nos espacio publico, nos sosten pa esnan mas vulnerabel di nos comunidad, cu reparticion mas husto di entrada y percura tambe pa programanan cu ta sostene e poder di compra di esnan di menos recurso, cu nos formacion social, cu nos inversion di energia renobabel y nos prome exitonan como Aruba, como un centro, como un gateway y un hub pa mundo entero, nos por constata cu nos por crea un sociedad mas floreciente, un sociedad sostenibel, caminda cu nos por demostra, cu locual Aruba pone su dilanti como pais, nos por alcansa. Ta nos tarea awor pa duna e experiencia aki e pilarnan y fundeshi fuerte pa nan ta duradero y promove e calidad di bida cu progreso comparti y oportunidad husto pa nos hendenan por crece y prospera. Den e vision aki, nos ta pone nos dilanti tres liña di atencion special pa añanan nos dilanti, pa nos por crea un prosperidad duradero. Creacion di economia y sociedad di conocemento. Creacion di un sociedad di comparti y di convivencia. Creacion di un sociedad saludabel, berde y ecologicamente responsabel. Un economia y sociedad di conocemento ta forma fundeshi pa un concepto di prosperidad sostenibel, unda e ser humano por saca lo mihor di su mes y yega na un nivel mas halto di bienestar. Un economia di conocemento pa Aruba a cuminsa mira resultado positivo caba y prometedor tanto den area relaciona na energia y otronan. E desaroyo di economia, di conocemento, lo diversifica Aruba su economia cu un pilar economico nobo di servicio, di conocemento, investigacion y innovacion. Strategia aki ta dunando resultado caba. Instituto di Investigacion di Tecnologia y Ciencia Aplica di Hulanda, TNO, a establece su mes na Aruba. Un ehempel importante di con nos pilar economico ta bira mas fuerte door di crea empleo pa nos profesionalnan hoben. Nos universidad a cuminsa caba concentra su mes riba educacion continuo, lifelong learning. Esaki tambe a haya un empuhe y prioridad intensifica door cu gobierno tambe haci un apelacion riba partenan social pa forma parti di e meta grandi aki. Otro instituto importante di investigacion, conocemento y innovacion tambe ta forma parti di Aruba como centro di conocemento. Green Faculty, Green School e Instituto Cientifico Arubano. di Turismo Amistad ku a ser fundá den koperashon ku Bill Marriott Foundation, komo tambe Scheepvaartschool Rotterdam, SDC, ku ya kaba a inisiá un proyekto piloto meskos ku Rietveld Academie ta den diálogo ku Aruba pa bira partner permanente ku koperashon ku edukashon profeshonal pa nos hóbennan na API i ku un dimenshon regional i internashonal den un aliansa stratégiko ku nos Universidat di Aruba. Kaminda tin mihor edukashon tin mihor kalidat di bida. Na Aruba nos por kombiná e ambishon primordial aki ku kreashon di un pilar ekonómiko nobo. Kreashon di un sosiedat unda ku miembronan ta konviví i ta kompartí. Un sosiedat di envolvimento i di kompartí. Tin komo ambishon pa floresé, pa kada un ser humano por yega na máksimo potenshal. Kaminda ku prosperidat no ta simplemente atkisishon di kosnan material. Prosperidat ta integrá den kalidat di bida, den salud i felisidat di nos famianan. E ta presente den e forsa di nos relashonnan i e konfiansa den komunidat. E ta evidente den nos satisfakshon na trabou i e sentido di kompartí den un forma signifikativo na e propósito di un mihor kalidat di bida. Prosperidat ta dependé di nos potenshal di partishon pleno i di partisipashon den e bida di nos sosiedat. E reto pa nos sosiedat ta pa krea kondishonnan bou di kual tur esaki ta bira posibel. Nos trabounan den bario, nos yamada riba komunidat pa partisipá na proyektonan komunitario, tur a duna muestra ku un sintido grandi di voluntarismo den nos komunidat ta tur rònt di Aruba. Pueblo Arubano tin e ingredientenan pa nos krea un sosiedat ku ta konviví i kompartí. Kreashon di un sosiedat saludabel ekológikamente i responsabel ta forma parti di lokual nos ke hasi ku un sosiedat basá ariba eksportashon i desaroyo di konosementu, kaminda nos ta kompartí i pone e fundeshi di mas importante pa kuida nos salud i nos medio ambiente pa nos mes i pa e futuro generashonnan. Kreashon di un sosiedat saludabel ekológikamente ta algo ku ta kompletá e fundeshi pa prosperidat sostenibel. Un prosperidat ku ta wanta e pruebanan di tempu. E vishon nobo humanitario i sostenibel ku nos a presentá pa kombatí e krísis ku nos a heredá na 2009 a duna nos un oportunidat úniko pa invertí den kambio, pa eliminá e pensamentunan ariba término kortiku ku tabata menasá e fundeshi di un sosiedat hustu. P'esei awe e maneho harmonioso i hustu ta duna efekto kaminda nos por mira ku amor i fraternidat ta reina den un komunidat ku kier hasi un diferensia. Union ta forsa. Nos isla chikito mester di union i harmonia. Nos famianan mester di union i harmonia. Apresiable konsiudadanonan, den un anotashon mas personal mi kier a bisa ku aña 2014 tabata un aña kompliká. Momentonan di dilema grandi, di reto ku bida na un liña. Ta na momentonan asina nos ta konosé e fibranan di kual un sosiedat ta formá. Na momentonan asina e liñanan invisible di amistat, di solidaridat, di patriotismo, di amor próhimo ta bira visibel. I awenochi, ku un sintido grandi di apresio i profundo for di mi kurason, mi kier a bisa un danki na tur. Na e pueblo di Aruba ku den su gran mayoria a para ku nos, a para ku mi pa huntu nos a marka ku alma i bida un liña kiko e pueblo aki ta para p'e, kiko ta e orguyo di kada arubiano, nasí òf no nasí akinan. pero determiná pa protehá e suelo bendishoná aki pa nos Kreador, den tur nos humildes i tamaño, pero si fiho i kla den nos vishon i mishon pa nos futuro. Un vishon kla pa nos futuro, un pashon pa realisá nos metanan i un kurashi pa para pa nos pueblo i nos pais ta lokual ta hasi e diferensia. Na final, pa difísil ku e aña por tabata ta, nos ta ser'é ku un kresementu ekonómiko nominal di 2.9%, sifra mas haltu ku den henter Reino. Turismo a bati e rèkòrt di un mion turista na inisio di desèmber 2014, kual ta 10% mas ku e aña anterior, i un registrashon di empleadonan ku ta mustra ku nos tin 2% mas di empleadonan trahá na total awe te na novèmber ku na 2013. Laga e momento grandi di union pa kuida nos isla ku nos a demostrá den yüli 2014. E entrego di nos salud i kurpa na defensa i honor i dignidat di nos pueblo i nos pais keda pa historia i pa semper ankrá den boluntat di nos awe i mañan pa sakrifiká, lucha, marcha pa Aruba semper prevalesé. Konsiudadanonan, rumannan, ku nos tur den e aña aki nos por drenta i keda pará skouder ku skouder pa huntu sigui traha den pas i harmonia pa nos por logra mas felisidat pa tur esnan ku ta biba ariba nos isla stimá. Ku Dios bendishoná boso hogarnan i yena boso kurason ku fe i felisidat. Di mi parti, di mi señora Doina, mi koleganan Benny, Mike, Michelle, Alex, Paul, Angel, Otmar, Arthur i Alfonso. Bon aña. When I am down and oh my soul so weary, when troubles E presupuesto di Aruba pa aña 2014 ta keda aprobá. Then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up. on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong. Si e pueblo no por come, ami tampoco no lo come. On your shoulders, you raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I